Now somebody, anybody, everybody scream! There's squirrels in my pants! That girl's got some serious squirrels in her pants. There's squirrels in my pants! Hai Kak, Mimin kali ini mau ngenalin keyboard dari Phanteks seri MaxFit 87 Min. Visual MaxFit 87 semakin meningkat dengan adanya lampu RGB pada sisi panel keyboard. Keyboard ini dilengkapi dengan USB Type-C yang bisa dilepas pasang, sehingga keyboard akan lebih mudah untuk disimpan dan dibawa pergi kemanapun. Dilengkapi dengan layout 87 tombol, dengan all case anti-ghosting dan dual shoot keycaps. Keyboard ini dilengkapi juga dengan 22 spektrum mode. Pada bagian keycapsnya menggunakan plastik ABS double injection. Dilengkapi juga dengan dua rubber feet yang membuat keyboard ini bisa diatur ketinggiannya. Keyboard ini hadir dengan harga 400 ribuan. Tersedia di Aringo dan Arena Komputer, buruan di order ya.